Kwiveki yesithathu siyaqhubekeka ngokudibanisa. Kusuku lokuqala sidibanisa amanani no-0 ze sidlale umdlalo wethu. Lubabalo, zingaphi ii-blocks zakho? Zingaphi ii-blocks zikaLubabalo? Okay, khandixelele ke Lubabalo, bezingaphi kuqala ii-blocks zakho ngaphambili? Wangenisa ngaphi? I-1 leyo? Okay, uthi uLubabalo ebengenanto ne? So sithi not dibanisa ayingodibanisa lo, yima kuxolo. So sithi not dibanisa ngaphi Lubabalo? 3 zenza 3. Okay, come and jog. Kwisuku lesibini sisebenza umtya wethu webeads ukwenza amabali, ze abafundi bazenzela wabo amabali. Mama, ndithengele iilekese eziyi-4. Tata, ndithengele iilekese eziyi-6. Zingabi xa zizonke zide. Right. Tyhini, hayi khani imqhwabeleni izandla. Umntu osebenze kangaka. Well done. Kwisuku lesithathu senza i-consolidation yalo msebenzi sowufundisiwe. Mamelani ke abantwana bam ne? Zanifundela ibali apha. Uzasincedisa uInathi siyibhale phi kulaa tafile yethu ne? Mamela ke. Kukho izinja ezisixhenxe neekati ezimbini egadini. Zingaphi izilwanyana ezikhoyo zidibene? Ivile? Okay, masiphinde siyifunde. Ina nantsi itshoko yakho, uzasixelela. Kukho izinja ezisixhenxe neekati ezimbini egadini. Zingaphi izilwanyana ezikhoyo zidibene? Yisake. Sibhala ntoni? Kwisuku lesine sijonga ii-patterns zokudibanisa. Kubalulekile ke uba ulungise ii-flashcards zakho kwangexesha. Nothisa ntoni ngapha? 1, 2, 3, 4, 5. So liqala kwengakanani? Kwelincinci yoma? Well done. Masijonge ezi spaces zethu. La manani siwathathe kwezi space. Ngubani umntu ozazondibonisa apha ukuba eza spaces zihamba njani na? Iza bhuti. Khawuleza kungoyolo. Ngengalo yakho. Yho. Well done. Uyambona wenza ntoni khawuphinde? Ha, nantso ke. Well done, good boy. Kwisuku lesihlanu senza i-consolidation novavanyo.